Kei raro iho i te rua wiki te wā e toe ana ki te rā e pōti ai te rohe whānui o Te Tai Tokerau. Tokorima ngā kaiwhakataetae matua, heoi e ai ki ngā mātanga tōrangapū e toru noa iho ngā kanohi kei roto i tēnei tauwhāinga. Ko tētahi o rātou ko Kelvin Davis. I tōku taha a Kelvin i kō tata ake nei, ko taku pātai tuatahi ki a ia, e pā ana ki tana noho i tēnei wā tonu hei māngai rārangi o te Rōpū Reipa. Nō reira, he pai kē atu kia tautoko ngā kaipōti i tētahi atu tangata, kia whai māngai anō rātou ki roto i te Whare Pāremata. Ki tāku whakaaro, me pōtihia Te Tai Tokerau mō te tangata tika kia aratakingia i Te Tai Tokerau kia whakaputa ai tātou i te pōharatanga, i te rawakoretanga. Ā, ki tāku whakaaro ko hau taua tangata. Horekau ko, ko Hone, kua whai ia i tōna wā, Ā, e kore e taea a Horomona, ahakoa he tangata pai ia, engari ko hau anahe te tangata e taea te, te hakatūtuki ai i ngā kaupapa, i te mea ko hau he mema o tētahi pāti tōrangapū nui. Engari he aha te hē o te whai māngai hou, whai māngai tuarua rānei mō te rohe? Mēnā kei roto koe i te whare i tēnei wā, he aha te mate o te tautoko i a Solomon, i a Hone rānei, ā, kia whai reo hou, tuarua rānei Te Tai Tokerau. Me pōtihia Te Tai Tokerau mō te tangata tika, te tangata pai rawa atu o te tokotoru. Tērā pea tokorua koutou, kōrua rānei ngā mea e tika ana mō tēnei tūru. Kāore au e whakaae ki tēnā. Ki tāku nei whakaaro, ko tokotahi te tangata, ko hau taua tangata, e taea ana te, te kawe i ngā kaupapa i te mea kei roto ahau i tētahi pāti nui. Ko te Rōpū Reipa te kāwanatanga hau. Ka, ka huri te kāwanatanga, ko mātou te kāwanatanga, nā reira mehemea e hia ana ā, tātou o Te Tai Tokerau kia hakatūtuki ai ō tātou tino moemoea, me whai reo kei roto i tētahi o ngā, i, i te kāwanatanga. Ko te Rōpū Reipa te kāwanatanga hou. E mea ana koe kei roto koe i tētahi rōpū nui. Tērā pea kei te whakaaro ake a Hone me Solomon, koirā te mate, koirā te kaiwhakararu nui i a koe, kei roto koe i tētahi rōpū nui, he māmā ake te tāmi i tō reo, i tō reo Māori i roto i te rōpū. Nā, horekau tēnā tikanga. Koia ngā kōrero a Hone kia whakaitia i a mātou o te Rōpū Reipa, ngā, ngā mema Māori o te Rōpū Reipa. Ehara tēnā tikanga. Mehemea ka titiro whakamuri tātou ki te, ngā tau e, e rua me te hāwhe kua pahore ake nei, horekau kua, kua Tino whai hua te iwi Māori. Kua kake ake te, te kore mahi, kua, ā, kua kake ake te utu o ngā, o ngā kai, o ngā, o aua mea, Kei te me te mōhio tāke, katoa nā tātou reira, ki tērā. nā reira, horekau tātou e kite i ngā hua mai i te Pāti Māori e tāpiri ana Engari ki te pēhea ngā hua kua kāwanatanga. tutuki i a koe, i a Kelvin Davis i roto i tērā tata ki te toru tau ināianei, āe, i roto kē koe i te āpitihana, kāre koe i roto i te kāwanatanga, He aha ngā hua kua puta i a koe? Āe, āe, koia te, te, te mea tika, kei roto ahau i te āpitihanga, e, e hanga ana ō mātou kaupapa here, ka huri te kāwanatanga, ko te Rōpū Reipa, ko te kāwanatanga, ka, ka kite ai i ngā hua, i ngā, te pua, puawaitanga o ō mātou kaupapa here, o ā mātou, ā, mahi e mahingia mātou i roto i te āpitihanga. Engari, te Pāti Māori i roto i te, i te, ā, kāwanatanga, Ko Hone i roto i te kāwanatanga i ngā tau e rua me te hāwhe kua pāhure, horekau mātou kia kite wētahi paku hua mō te iwi Māori. Ko Hone i reira mō te neke atu i te rua tau. Ko te rōpū Reipa, i a ia e kawe ana i tēnei tūru, i Te Tai Tokerau, mō e hia kē nei ngā tau, he aha ngā hua kua tutuki i a Reipa i tērā wā? I runga i te mōhio, i runga i te mōhio, kei te kino kē atu te haere o ngā kaupapa toku i te ora i roto i te rohe. Nā, ehara tēnā tika ana. Ko te, ko te, Te kore mahi kāre anō kia piki ake? I, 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 kua heke iho ki te ono paeheneti mō, mō te iwi Māori, ā, i taua tāima. Ināianei kua kake ake ki te 16 paeheneti te kore mahi. Ā, kua heke iho te, te utu o ngā mea, ināianei kua kake ake te utu o ngā, o ngā kai me ngā, me te rēti me ngā mōkete me wērā āhuatanga. Horekau ahau e tautoko, e whakaae ki wēnā kōrero, ā, kīhai te, te kāwanatanga o te Rōpū Reipa, ā, i, i hakapuawai i ngā, i ngā hua, i ngā kaupapa mō te iwi Māori. Ki te titiro tāua ki tētehi o nā kaupapa nui, ā, kua roa nei koe e waha ana i tēnei kaupapa mō te mātauranga, nē? Kei te mōhio tāua ko te mātauranga kei roto i ngā whānau, engari i roto i tēnā whakatipuranga, i tēnā whakatipuranga, i tēnā whakatipuranga. Mō te nuinga o ngā whakatipuranga e toru e whā pea kua taha atu, ko te Rōpū Reipa, te kāwanatanga, te kaipupuri rānei i te tūru o Te Tai Tokerau. Kāore anō pea ētahi kia tino whai hua i te Rōpū Reipa. Koirā te mate. Nā, nā, kāore au e whakaae ki tēnā, Shane. Nā, kua whai hua, kua, kua piki ake te mātauranga. I roto i ngā, ngā tau e iwa, kua pahore mō te, te kāwanatanga o te Rōpū Reipa, kua kake ake te nama o ngā Māori e whai ana i ō rātou, e, e whiwhi ana i ō rātou tohu mātauranga, e haere ana ki ngā whare wānanga, ehara tēnā tika ana, kua heke iho, horekau kua whai hua te iwi Māori i raro i te kāwanatanga Engari, kua kāre i te pahore. pērā rawa te pai o te o te whakaputa i te ihu mō ngā take mātauranga i roto i Te Tai Tokerau. E whakaae ana koe ki tērā? Nā, nā, horekau. I, i roto ahau, he, Nō reira, he pai katoa he nā āhua. tumuaki, nā, horekau he, he pai katoa, engari i reira ahau i roto i te ao mātauranga, i, i, i te wā o te Kāwanatanga Mutunga me te Kāwanatanga Nahinara. I te taenga mai o te Kāwanatanga Reipa, kua, kua pai ake, kua kake ake i ngā, i ngā, i ngā, ā, ngā āhuatanga mō te iwi Māori i roto i te ao mātauranga. Ā, horekau tika ana kua heke iho i taua wā i ngā, i ngā tau e iwa kua, kua pahore. Nā, ki te hiahia koutou ki te whai i ngā nekenekehanga me ngā mahi a ngā kaiwhakataetae matua i ngā rā e ahu atu ana ki te kōwhiringa pōti o Te Tai Tokerau, hono mai ki tā mātou whārangi ipurangi kia kite ai koutou i ngā kōrero o te wā mō rātou, me ā rātou kōrero anō hoki e pā ana ki tēnā kaupapa, ki tēnā kaupapa.